Mauliate ma di gokhon dohot joujoumuna, di ulaon las ni roha di tingki on, di naung rap udur hita tutu pasahathon tangiangta tu Amanta Pardenggan Basa i, di naung hot ma tutu pahompunami di tingki on, i ma di na mardongan saripe. Alani i parjolo ma dohononnami tu hamu amangborunami. Di siala las ni rohamuna i tutu nang songon i las ni rohanami, ro do hami sian tulang mangihutmuna marga Silitonga, mangkalashon ulaonta di bagasan ni tingki on, laos na umbalga siboanonnami i ma tangiangnami do tu Amanta Pardenggan Basa i. Asa saluhut marhite ulaonta di tingki on tutu, lam marsangap, lam marmulia goarna. Tarlumobi ma tutu tu pahompunami di tingki on, gabe keluarga sitiruon ma on tu angka ari na mangihut. Andorang so hupasahat hami hatanami tu pengantin, parjolo ma dohononnami tu hamu amangborunami. Pos ma rohamuna di hamu amangborunami, di na ro hami dison mambuat tangiang. Hata ni na matua i do tong dohononnami tu hamuna. Andor halumpang ma inna togutogu ni horbo, andor hatiti ma inna togutogu ni lombu. Penggeng saur matua ma ho amangboru tu joloan ni ari on. Paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Laos songon i ma tong dohononnami tu hamu kedua pengantin. Molo na tuatua i sai didokkon do tu iba na jolo, molo dung hot marrumah tangga sada do sitiopon. Ingkon gabe panganju. Ndang gabe sianjuon. Baik pe nuaeng dison ina manganju ma tu ama. Songon i tong ama panganju ma tu ina. Ndang gabe sianjuon manang bahasa kerenna nuaeng cemen. Ndang adong songon i. Alai ingkon na rap masianjuanjuan do hamu, asa anggiat tu joloan ni ari on las roha ni hami saluhutna, tarlumobi horong ni hulahulamuna, mamereng saurdot hamu di tongatonga ni keluarga i, rap tu dolok, rap tu toruan, rap hundul, rap jongjong di tongatonga ni keluarga. Alani i tangiang ma sian hami, dohononnami ma tutu tu hamuna saluhutna, asa anggiat ma tutu tarpasupasu hamu songon hata ni na Dengke irang ma inna peak di nionan. Dagingmuna tung so jadi sirang, alai anggo tondimuna tongtong ma masigonggom. Emma tutu. Jongjong ma inna ruma ijuk, padopadop ruma gorga. Dilehon Debata ma di hamu anak na marbisuk dohot boru na marroha. Emma tutu. Alani i di hamu saluhutna, molo tung pe ro hami di tingki on marhite tangiangnami, umpintapitanami tu Amanta Pardenggan Basa i, naeng boanonnami ma i, i ma ulos sitorop rambu. Alani i pintapitanami ma i tu Amanta Pardenggan Basa i. Anggiat tutu hatop hamu mangabingabing dipasupasu Tuhan. Asa marhite i tamba las ni rohanami saluhutna di na laho pasahathon angka silas ni rohanta tu Amanta Pardenggan Basa i. Molo tung pe hupasahat hami annon ulos sitorop rambu on, dohononnami ma songon hata ni na matua na mandok, sahat ma solu inna, sahat ma tu bontean. Molo tung hupasahat hami ulos sitorop rambu on, sai leleng ma hamu mangolu, sahat tu parhorasan tu panggabean. Jala tongtong ma diramoti Tuhan. I ma sian hami, i ma tulang mangihutmuna raja i Silitonga. Sidok boti ma hami. Mauliate ma di hamu rajanami, tulang baonami. Uduti raja i ma. Ya, gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. I do tutu, nunga sahat gokhon dohot joujoumuna tu Patambor se-Kota Batam. Au sandiri ma mewakili. Kebetulan ketua umum berhalangan. Au sandiri ma na ro. Mauliate ma tutu di gokhon joujoumuna. I ma tutu di acara pernikahan ni sahali berenami ma ate. Ai au paduahon muse sian bona tulang tong. Jadi horas ma. Jadi songon naung taanggarhon di punguanta tutu nangkin nga dipasahat hami songon dengke sitiotio. Na mangihut ma i muse songon ulos sitorop rambu tu berenami apala di tingki on. Las ma rohamu itongku, laengku. Songon na didok ni natuatua ma dohononku tu amangborunami di ibotonami. Aha do ate dohonon ate, togutogu ni lombu ma inna, aha do ate? Andor halumpang ma inna tu togutogu ni lombu. Andor halumpang ma inna tu togutogu ni horbo. Pengpeng saur matua ma hamu amangboru dohot ho namboru, paihutihut pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Mauliate ma di Tuhan. Songon tu pengantin dohonon nami ma, inilah anggaran dasar dari yang menandakan mama sama bapak itu masuk punguan Manurung Patambor se-Kota Batam. Berikutnya nanti mungkin ya bisa ya, ibebere ya, ibebere ke Manurung. Puji Tuhan, ke depannya jadilah keluarga yang berbahagia, takut akan Tuhan. Songon hata ni ulos maraonanku, ulos torop rambu, sai tu ganjangna ma tutu umurmuna, sehat hamuna, sai hatop ma hamu di lilitan andormuna tu joloan on. Asi ma roha ni Tuhan tutu, dibege Tuhan ma tangiangta. Songon i ma jo hata sidohononku, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean, sahat ma hamu leleng mangolu, sahat ma hamu didongani Tuhan. Horas ma. Bona tulang tong, satongkin pe hudokkon hatangku. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Namboru, nasogot, diboan hami do pir ni tondi tu pahompuku, pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondi di pahompuku, juljul ma nang angka pangomoan. Di na amangborungku do amangborungku. Las rohanami, las rohamuna. Jadi saluhutna tangiangmuna dohot angka pangidoan ni amangborungku, namborungku, dapot do na sininta ni rohamuna, i ma pahompunami on gabe nasogot manjalo parsaripeon sian Tuhanta. Jadi tangiangnami do na naeng pasahatonnami tu hamu marhite ulos siganjang rambu, songon hata sijolojolo tutu ma tung dohononnami. Manortor-nortor do tutu pidong sirubaruba, alai sai marende-ende pidong sitapitapi. Sai marudur-udur ma di hamu angka las ni roha, alai nunga manumpak Amanta Mulajadi, i ma Amanta na martua Debata. Andor halumpang ma togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma amangborungku, namborungku, tu pahompu, sahat tu marnini, sahat tu marnono. Songon i ma dohot tu pahompuku. Selamat berbahagia ate, pahompu. Nunga dapot be angka sininta ni rohamuna. Tangiangnami tu joloan ni ari, tung dapotmu ma angka sininta ni rohamuna, songon i hatop ma hamu dilili andorna. Songon hata situatua ma tutu dohononnami. Tangkas pe jabu juat, tangkasan do jabu bona. Tangkas ma hamu manuba, jala tangkasan ma hamu mamora. Tubu ma halosi di dolok ni pitu dolok, pitu batu. Hami ompungmu do na mangolosi, alai Amanta Debata do ianggo na mamasumasu. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean. Pasahatonnami ma tutu ulos siganjang rambu on, sai sahat ma parhorasan, sai sahat ma panggabean. Emma tutu. Boti ma sian hami bona tulang, mauliate. Sahat ma tu tulang raja i Manik Silau Raja. Horas ma tutu jala gabe, gabe ma jala horas di hamu tutu amangborunami Simanusarok Malela. Sahat ma tutu tu hami goragoramuna, tulangmuna Manik Silau Raja. Nangkaning tutu amangboru, di goragoramuna iboan hami do tutu boras pir. Asa songon hata ni natuatua ma tutu dohononnami, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Lujuluju ma tutu di hamu di pangomoan tu joloan ni ari on. Emma tutu. Songon i ma tutu tu pengantin, semogalah keluarga yang berbahagia ya, Put. Ompungmu do au. Iya, Pu. Iya. Jadi marurat ma tu toru, mardangka tu ginjang, marbulung tu ginjang, mardangka tu siamun tu hambirang. Angka na hiri ma ni rohamuna di tangiangnami sai hatop ma dipasupasu Tuhan. Emma tutu. Ro do hami tutu tulang ompungmuna mamboan ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos na hapal. Asa tutu songon hata ni ulos on ma tutu, sitorop pinompar ma hamu, ganjang ma umurmu penggeng saur matua, jala hapal ma tu joloan on ro tu hamu angka pansalongan. Ala adong do dison ro sian se-Kota Batam punguan Silau Raja, ditambai anggi niba ma. Gabe tulang. Jadi mauliate ma di amangborunami na mangalean tingki di hami di sadari on. Jadi mauliate ma di Tuhanta, ja amangboru. Dison ro do hami sian tongatonga ni punguan Silau Raja, sektor Kapling Lama, Kapling Baru, sekaligus sian Silau Raja se-Kota Batam. Molo tung pe songon on haroro nami amangboru, las ma roham ate amangboru. Sai anggiat ma tu joloan ni ari, sai jumpang ma di hita di angka silas ni roha. Las ma roha ni amangborungku, las ma roha ni namborungku. Songon i di pahompu nami. Di hamu pahompu nami, parjolo dohonon nami, selamat ma di hamu pahompu nami membuka rumah tangga na imbaru hamuna. Nga dijalo hamu nangkin pasupasu sian joro ni Tuhan i. Sai anggiat ma tutu dipatulus Tuhan sude angka tangiangta nang tangiangmuna. Tu joloan ni ari pe, sai dapot ma tutu na sininta ni rohamuna. Molo tung pe songon on haroro ni ompungmu sian Silau Raja sektor Kapling Lama, Kapling Baru, suang songon i nang Silau Raja se-Kota Batam, las ma rohamuna, las ma roha ni keluarga. Songon nidok ni situatua ma dohonon nami, tintin na tinopa hotang golang pangarahutna. Tung songon on pe haroro ni punguan tu keluarga ni amangboru nami, namboru nami, Tuhanta ma na manggohi pasupasu. Boti ma, sisada gondang ma hita. Pasahat ma tu tulang nami Manurung. Jadi, i nama ra ate, sian hita ate. Horas ma. Sahat ma. Ro do apala tulang suhut, ro do sude. Las roha nami. Mauliate ma. Mauliate ma tu Tuhan, mauliate ma nang tu hita saluhutna. Jadi ito nami dohot lae nami, las do roha nami di ulaonta sadari on. Alana didongani Tuhan do hita saat na merencanahon bere nami laho muli sahat tu sadari on. Jadi ro do hami sude hulahulamuna na sian bona pasogit nang pe na adong di Kota Batam on. Jadi tu hamu lae dohot ale itongku, penggeng saur matua ma hamu, pahit huhut pahompu, jala sehat-sehat ma hamu, lam sehat ma itongku dohot laengku. Emma tutu. Jadi untuk berengku si Putri dan si Mare-mare, tulang pada saat ini sangat bergembira karena segala yang kita rencanakan, Tuhan menyetujuinya. Memang ketika si Putri sudah merencanakan pernikahan, pada saat itu bere kami sampaikan kepada kami, "Tulang, apakah tulang sudah siap nanti kami menikah?" Sebenarnya, lalu tulang jawab kan, "Kalau tulang, apa pun nantinya yang menjadi jodohmu dan seberapa bagian pun yang dipasahat, yang disampaikan oleh mama dan bapak, tulang bersedia." Lalu bere kami mengatakan, "Kasihlah tulang kado sama kami." Sebenarnya, tulang inginnya ngasih yang lebih besar. Tapi untuk saat ini, permintaan bere kami memang pada saat itu hanya pendingin ruangan. I do kan, bere? Jadi bere, dison, hanya itu pun yang tulang dapat berikan kepadamu, pergunakanlah itu. Tetapi bukan saat ini juga kita pasang, karena kami juga tidak tahu di mana kalian tinggal. Tetapi nanti kalian tinggal, informasi kepada tulang, biar tulang sampaikan apa yang menjadi kado tulangmu seluruhnya untuk bere kami si Putri dan bere kami si Mare-mare. Gabe, tulang. Jadi, kalau mengenai ulos ini, tulang kurang ngerti cara mengucapkan umpasa. Tapi kalau nasihat, petuah, dan doa tulang pasti berikan. Di sini tulang nggak mau banyak memberikan nasihat kepada kalian, tetapi kalian harus datang ke rumah tulang setelah lenggang waktunya. Nanti di situlah tulang akan memberikan nasihat yang lebih panjang daripada saat ini. Ulala songon i ma sian hami lae dohot amangboru nami. Nga ra singkop be, raja nami. Santabi bolon ma, raja nami, raja bolon, dohot di hamuna inang na mora i. Andorang so dipinta hamu, raja nami, gondangmuna, marhuhuasi hami saotik tu raja i. Raja nami, raja bolon, dohot di hamu inang na mora i. Ndang hapalang las ni roha nami di haroro ni hamu raja i, tulang nami, bona tulang nami nang sude tulang rorobot nami. Di sude denggan basamuna di tonga-tonga nami, hami pargellengonmuna. Naeng do nian bahenon nami sangap raja i di haburjuon ni raja i. Alai on dope di hami pargellengonmuna. Rajanami raja bolon, dung simpul hamu pasahat holongmuna tangiangmuna tu beremuna pahompumuna. Didok na tuatua, ndang sundat pudung, ia tung pe so gabe palia. Ndang sundat uhum, molo tung pe sibaenonnami na so sadia. Dung simpul hamu pasahat holong tu beremuna pahompumuna. Las dison ma rajanami, boi ditabe hami hamu. Tung songon i pe na boi tarbahen hami, tangiangmuna i ma hot di tongatonganami. Jala molo tung pe parjolo hamu raja i, dohot di hamu inang na mora i, martahi muli sian inganan on. Horas ma raja i di pardalanan, horas, hot ma nang tangiangmuna di tongatonganami. Songon i ma sian hami, pinta raja i ma gondangmuna.